srce prinosimo ti, Gospode Bože, žrtvu ovu koju te molimo, da primiš u svoj prednebeski umni žrtveni. Amin. Svjati mučenici i žedovje stradačestvo vaše i vjenčaše sja, molite sjako Gospodu, pomilovati sja dušam našim. Slava Tebje, Hriste Bože, apostol, Bože, veličajuše njemu ublažajem. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, i ninje i prisno i vojeki. Molitvami Bogorodici milostive, očisti množestva sogriješeni naši. Pomiluj nja Bože po velici milosti Tvoje i po množestvu šedro Tvojih očisti bezakonija naša. Blagodat Svjatago Duha nas obra i vsi zemše krest Tvoj glagolje. Blagosloven gradivo imja Gospodnje, osana Bogišnjih. Smiluj se na nas, Bože, po velikoj milosti Tvojoj, molimo Ti se Gospodi usliši. pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Našega Hristostoma i za Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. za sve pravoslavne hrišćane. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Rajka, Božanu, Bojana, Njegoša, Milisava, Ratka, Rada, Aleksandra, Ivanu, Dositeja, Vanju, za milo, živo, zdravlje i spasenje njihovo. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Jer se milostivi čovjekoljubiv Bog i Tebi slavu uznosimo Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada u vijek i u vjekove vjekova. Amin. Molitvama svetih otaca naših, Gospode Isuse Hriste Bože naš, pomiluj nas. Amin. Neka je na zdravlje i na spasenje molitva, da bude sa srećom kunstvo, da dugo ljeta i godina u zdravlju i veselju poživite u svakome dobro od Gospoda. Onako kako vi Gospodu dajete, tako i vama Gospoda uzvrati sa velikom ljubavlju.